Pinche lago. Ahora sí hay que caminar, güey, allá. Pasando el puente. Porque nos metimos por el puente y luego ya. Nos fuimos hasta allá. Entonces vamos a ir a cruzar hasta allá. Chingas. Estamos todos. Un joint. ¿Qué pedo, Chris? ¿Qué hora es? 4:20 más para acá. 4:20, putos. Chingue su madre que no vino por pendejo. ¡Oh! Obviamente no lo voy a subir.